Karpo picnic spot along BJP Ratcharia Songa Hinpen get together Jai make Kidenko. Chote Junje Kang Chirpen Bang Pia Bang Pua Pantong Sikot Pen Keruni Model Hospital along Ansekelang upon Kewa. Congress Party pen Bang Paro Choka Chok Nerke Praparat Atumas resignation Kachipipo. Nijang Karbanglong District Congress Committee ang dang pipen matijong ni Pai Kripliara ni Ingdeng Hini West Karbanglong District Congress Party at tumahin pen Ongdung Bang Paro Chokra Bang Chok Nerkep Rapo Amuluk atong Congress Party ahin pen Dongkamukam District Congress ahempialo mass resignation Kachipidaw. West Karbanglong District Congress Party Agustin Hiamay Puka Charike Chok Chiajok Junior Senior Mate Akimi Abarim Pu Kapat Hiajok Pini Bang Paro Chokra Bang Chok Nerkep Rapo ahemto na tung Congress Party Mentri Upono Mate mass resignation asay Degpo. Mass resignation Kachipida Mahud West Karbanglong District Congress Committee MP Pusitami Inkir Ponchek Lapet Bang Paro Chokra Bang Chok Nerkep Rapo Amulukatung Nili tumapan office nang Inkir Pichek Pusitami Nili tumke mass resignation upon Kibang Tang Deadle Apot Lapet Nili to West Karbanglong District Congress Committee MP upon Birta Piet Pusitami office nang Kangkir Chekajok non ke Nili tum BJP along Chipok Dam Det Poputa Pachinipo. Lapen Dongkamukam Forest IB pen Armung Chijeng Ponsi Dongkamukam West Karbanglong District Congress Committee asay hemalong Kezapon Bindro Rongpi Socheng Block Congress Committee amay Pumanay Rong Hangpi Socheng Block Mohila Maipi Tina Tobipi Amreng Block Mohila Committee amay Pia Tumpensi Armung Chijeng asay Japono. Lapen Chatrosing Teron Jenny Santeron Rupsing Bongrong alang lituma leadership pensi Kezapon Tangte alang litum kaning Japon alam tele Arjuit Sina. Manay rong hangpi Socheng Block Mohila President lo si kedam tang pornli Congress along si mane President akam claim bom bonta me nilitum ini arni December tarik kripti ipos nilitum ladak dong kamu ka West Karbanglong ke bang nang pro atike lalo je nilitum kedam tang por Congress nang ko anu nilitum cepaduk lo claim lo bonta me nilitum phan akeme nakeja pon leader sa tum akeme ke theklong le depen jog bate akithir thip ke theklong le depen jog nilitum labang su kupena nilitum COC puthot nilitum Dr. Sir Tuliram rong hang ke Japon misen po jok nilitum thekdun long si chechardun si puthot nilitum tame labang su ke misen nilitum chopo gunde lipute nilitum kupis development puthak nilitum ke longun po bate ka chini dun po bate ke chechardun po apothak sila so aposil nilitum Piniar ni ke nilitum Congress office anilitum dam lo amu chijeng pen nilitum dam pen office an dam pen nilitum chirijan naim phan dam lo wai phitame office abang bon klak si to kok lo aposin bon tame nilitum bon klak chirijan dam phan dam lo bon tame apong ke chirijan je lo pini helo ka chirijan lo bon tame nilitum Congress along ke nilitum chopo kon tek claim on tek thelo pe nili Congress no ben tame president ar putame pini ni claim un elo claim klelo pusin li chirijan phan bang lo bon tame office na vedeta jok nili ke pini pen ke sita ni ke block president puta kalilo bate Congress Mohila puta kalilo si pini pen ke ni ke BJP Mohila si pini pen ke dolo la pen wang lo BJP long si direct nang litung cepa ogdun pulodi BJP long si direct litung cepa phan wang lo datang te nang litung bang so resignation cepi dami po nang litung phan nang litung mane da office on pine information pima ni litung information pialo ni litung la ana por baji crazy ni litung wangji office long nang hong tu ni litung chirijan phan wangji puli litung pilo bon boy fitame pidep na pitame office long baduta mane nangkang hong tum abi dep lo muni tong ka vek delo ma mate kopi amuni tong ka vek det lo ne mate nang ka pheri tong nang ka pheri lo ne la bang nilita chini dam ikedet lo las nilam tela posing kon kok lo kar lo Nijang Nihang Karbanglong Penang Indefinite Hunger Strike Made Choche Junje Kang Chirpen Kachasong Alam Chethang Pluplo Bonta Niner Kep Lang Det Pen Pinian Nisir Kep Nang Kep Lang Lo Bonta Thangnat Aberta Kavida Jok Penang Karbanglong District Arlomati Asam Arlo Pusitami Karbanglong Alam Thi Chetham Trelo Bonta ke thekeding atum ke Thangnat Aberta Mate Karbanglong Arlo Thang Takka Hurisai Mati Kachasong ke Choche Junje Pen Puta Chini Neason Mandelo Puta Kachasong Atu Pen Lamthi Chepaklang Po Laban ke thekeding atum ko al sila bangso Kachasong Hunger Strike Putak Arsik Jitpen
en pon pe puloti ladak kachesong adimak long amatsi nitum thilapji lapen labang so adima long amatsi nitum aphur kimu pusitami bikang kokji puta pachini po lapen nina ke plenga jo pusitami mate patowi ajo pusitami choche junje pe kang chirajak bangti kachesong abang puatum kesu dada bang puatum amen lit song rong par jona sing rong par edition tokbi lapen khelaning ti lapen non amat kironi model hospital alongsi kesu langpon bob langนี่ก็ตัวดักละแกคิวนี่โมเดลฮอสพิทอลลงสิตัวlo alani tum keso non hesi tum dakke ban la non ala tum salan pi wolo pi porlo polo tangte participen pini pen ni nar kep nang pleng tanglo cholong le junong le lang jun chot pen lok pini alang tum ke do la bang so pini che theklong lok pen ining kareng no ining ki oi che theklong alo dak alan tum ko pilo ne ke che plang ji patumi het la sono thaksi bang thoman partisi patumi ban lo pini bang ta bang pini bang bang phi ban na koklo pena dik bang ko pilo ne manji ta chine lang la sisi ka phere lo ni tumoteทั้งที่พูดที่ตลอดละอันนั้นเด้งสิตัวกอลนอนอะไรตุนกิสุกสวงเด้งลงเนี่ยนอนแค่ดูจีชีเนี่ยเป็นนะตั้งแต่ปีนี้การเมืองลงตัวนั้นมาตอนซิลสอร์นอนกระชายปนบอมอาแค่เสียมตุลรำลงหางละบางสุปเทกลงเลยดัดมาละสุกเจซองเทกลงเลยดัดมาปีร์เทพลุกนอนละบางสุกเจซองฮังการ์ไซด์นอนตัวบอมปูชินิโลกับตัวเวตมาชินิโลสิตามีปีนี้อานิตาอะไรตุนน่ะฮุมริเด็ดกุปีปอร์น่ะฮุมริเด็ดเกละบางสิ่งละตุนมาอาร์จุนังกอกโปตั้งแต่ละตุนการบีตุนสิดากระดูกันแต่ปีนี้อานิการบีตุนสิกเจซองกันแต่dak bang nar kep choche junje pinyani ko pilone ke mandi chine penang sita me dak na humri relang ko mane ke cheke be so jong si press meet ke hanglo polo dang ta lang tum malom sube da phiben dam phi ko pima ke hangla tuman pi ji sita me la dak karbi tum na ka che song pinyani me thang ok wi side pinyani ta na humri de la bang lo ni ke ona la penisi ke la lo rada tum la helo ili tum ka theklong pinyani tapi pose rada tum aning tong pungpi dat maputa ili thegam labang si mathana koklo tang te rada tum ili tum alang li tum phan kumane tum apran dam ju aphian si tum ka chetu po malabang so ka che songlo pini banglo lakra choklo ki bang tuman mata chorulo sitame ki bang ve tum na dopiglang banga khei sonte malom so be di ghontai siam mo sila tum lak si che tong un polo tang te tum pinyani ke ni narkep ni sirkep no ni kep nanga pleng thu po pinyata muni che tong la an heloma labang situ mang bong charjuna kok lo tang te labang so ka che song kupi ne ke tum ke heno duma tang te tum la so ka che song long tum che donu nun ilo malitum lasi non ke bang ji langa bang ke litum anisiani rat phan sta me phapo hala su ro bang ke rat tum sta me ka dogwe e don ingnut ke labang so ka che song long nan tum bang nai pusi chuning rilo nilitum hadak ani bang ke la dum du dek the sang dak the chu dek the juna thelo nilitum manta lasina tum tanang bardu no labang soka che songolong la pen rada tum dame arjudu nang ponon akia siam tulon long hang kona simai meeting do mata arjunang po media tum same arjunang ko po pipo si pinyani tanali tum hadaka che songolong na tum arjulong le detma kichuchi junje pipo se dang tum thelong le detma po bang kana tum arjunang ko po la pen comment tu si hadak vijara long le chot kali la bang so an ka che song chot kali ang taben ke bang so tum dak karbiang long na ka che rai thip long le pata che ot dong anta dak kichi ke be so tum che rai det bheri beli tu na cherai pidet pulo tang te la sona thak do piglang departmental la long le long ta dolang pgr chot kali la soka che song ka ang ton karbiang long the bibi ke che ke be so phan ang tan men ke bang so phan dak pen toy thai nei bi tum chuni ri la pen do thulang la dak alang li tum han to dak man phung plea phrang pgr long pen phung plea phrang dak karbiang long pen phung plea phrang tum han toy te phrang nali tum pen ki una som do lang non la dak pen la tum han trading license mu kha bang tum han cancel un la bihabe park ke klema ja kon cancel un la ladak pen asi kapre scheme kapre scheme dak tuman dengpon bom lang pulotang tel hai tuman ke cancel pon ulang dak voter list ban da meneng than ulang pipo sila bang su ke claim un hormu ta claim ke det la bang si karjunan kokpo la sala tum claim thegima thema rat phan pachini sirak rak nak bola litu jong si claim the pulotang ta la tum arpu pen sa mechi unang po ala tum arpu pen chi unang po the pulotang the pu dako the ta pupe ala tum chirai cream ang hoi bang chirai cream ma pinyari ta claim ke det bang pusi la si pulo kicu siam tu me kicu pomat siam ta kicu iam ta kicu pomat kicu long masih dam rong ma dak man ke claim bu bang abidet a hok pet ke lang tum ke claim ang si ke claim nang di kupi se da karbiang long la ki sung kupi lo ki sung do ke hala si claim ang phrang nai karbiang long non ke kichi ke be so bang thiblo la to man non toy nang po claim se dak nang po ke rat tum la si chuni ri ke lang tum phan rat tum la tum kupi ne dak claim se dak nai pini arni pen dak prabjit me claim nai si puken te people lang tum claim a hedet ke ala tum ma people kang honoret ke tang te non ni likar jugang tung bang ke non ke siam tu rano ha ka chari pon boma tim karbiang long atum pipo se dak karbia phan panung kuk
kici ki biasa pan ing honerat ma pusi ni la juna kokpo kici ki biasa pan kang honji ma non Karbi pan si kang honji ma la bang sa juna kokpo tang ta dak Karbi tum dak pinya ni ki pune kereng pune na humri de putela ke Karbi tum han ke nang ni lo Karbi so ke nang ni lo pusi ma thadam lo sita kici ki be paro ka so polo tang te ke hang pano te dam phit po la so nang ding si do ko Jenong cuci yuji ke cisong ay hanggar straight ke li song rong phar do lo la pen edison tok bi do lo la pen khelan do lo la pen oh juna sing rong phar alang tum pini bang pri bang ke dak selen pinang kok lo pipolo pula tang ta alang tum irui sosialo pinya ni pen cuci junje lang jun chot ma selang tum ke aini do lo amoy ke so do lo ki thurun e do lo akeng pu ke claim do lo a phukar ting do lo lapen jona sing sami pan siar lang la tum pressure ta nang batang lo sugar ta nang batang lo tang te la ka chikrong ma pinang ana tum do lang nili puang tung ka chikrong pu bangke na tum la ka soka ninje ke pat si chiroi pu sini li puda ka chikrong pu sila tum man pu drama ke si ke claim pu si pu ka ninje tum ta la ke chetherak chet nei lapen la ke nali tum si la ke Sonsi la khasir kep Amreng constituency angkang arlu kedu kadok kabe PS thongkep ra Asia rat chingrum petmen chingwai chingsaya mai ko kasar poping spot along ke paman po lapen jojun ningarong chipirin ti lapen labang saw mai long nang ka chetong dut BJP claim bang hu bang piatu arong tin lapen APS tin lapen rong saratum kedu an chetong dut lasan si labang saw mai long alo hi man peng pen ka chetong dut Dr. Habiteron lapen cleaning san rong hang mansing phangchu Agustin Hansi lapen ari sanghu atum chetong dut lapen labang saw mai long penaki haiti kareng phangchu pia hin pen BJP team A team B alam tiklar dak wen perang ke thengnu nang pachini dun lasan si labang saw mai samjin pet mai pachun po tang te perang ke thengnu nang pachini dun alam the arjusena Amreng pen Babu Ronghang report Northeast Pay News Ako pet lagi kalilo si kudam na BJP lo le BJP lo athema apana kimi bolang belo muka itu honorable PMP na dirang di baido pulaso a BJP mate laso team kalilo mate nilito opposition party congress mate APSLC ASDC XYZ party pe nakitu khala so team ne akaprek BJP ko alang kalilo laki ini tu Bharatiya Janata Party BJP party itu Karbi yang long nakacari pon ini tu guru Dr. CM Tumiram Ronghang Sarpen nanti japon party expert party ini tu halangkan pon nakacari pon lasi ini tu pini ya bangke lasi non kibanji abangke lah henote itu jinggung pet pensi macam kengkam si pet pensi itu dak kacitu dan ansu si kedam tampet ansu si kepakai tu ini bisa medak ningki mi ben mate itu kacing hon Ilipu kurun mate kontraktor mensing hancungin ben ningki mi ben itu kan fokus arpo abang lama long sami itu dak itu partiban APS ben sami itu dak nang panggung ben si itu masuk jujun kapet kan klaim tidak tinggi ansu si kepakai akimi aban itu ben lasona kuisona bangke nang itu ini sami dia itu nang itu mate nang hang itu nang itu masuk kuisona bangke aban kasih nama bangke itu sa bangke jadi bangke